I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan Minecraft tutorial, a danas ću vam pokažem kako da napravite jednu odličnu zamku za zombije i za ostale neprijateljske mobove, da ih tako nazovemo. Pa ajde da pođemo, znači šta prvo radite, uzmate staklo i ovako idete predate, znači da ostane jedan blok u sredini, napravite to otprilike 2 visine, možete i više, a i ne morate. Dalje uzimate, stavite jednu seljeminu tu, nakon toga umaknete ovako 2 bloka i upate 3 širine, 2 dubine rupe. To isto uradite i sa druge strane, znači 2 bloka, 3 širine, 2 dubine. Nakon toga uzimate ljepljive pokretne klipove, crveni kamen i repetitor i ovdje postavljate ove ljepljive pokretne klipove. Prekrićemo ih, pa ajde zemljom, pošto je tu sve zemlja. Malo stvari nećemo sad pripremati, da znamo gdje su. Uzet ću potisnu ili nagaznu ploču i stavit ću ovako do ovog seljaka. I šta dalje radimo sada? Ja ću ovdje kupati napređen kamenu prostoriju. Odredite kako gledate. Samo ćemo naći još jedan blok. Ovako. Znači, hoćete uzeti staviti 6 blokova, na njih ćete staviti repetitore i povezat ćete ih sa crvenim kamenom. Pa dobro, ne moramo, ali ićemo ovako. Stavite jedan crveni kamen tu pored ovih potisnih ploča. I ovo izvedite napore. Isto to uradite i sa druge strane. Kada ste to uradili i sa druge strane, idemo to da testiramo. Što je dobra stvar, a sad ćemo da ih jednostavno ovako prekriti ovim blokovima da se ne vidim. Otkriti neke druge blokove da vam pokažem šta ćete dalje napraviti kameni cile i onda idete jednostavno ovako redate uokolo. Sad ovim je ta zamka završena, znači gotova, ali ću vam pokazati još jednu stvar koju možete da dodate, znači idete sa, ovdje ćemo ova 3 bloka uništiti, dodat ćemo ovako da izgleda to malo ljepše i tu ćete isto tako da postavite ove ljepljive klipe, samo da namjestimo oko 3 bloka da mogu staviti i ajde na njih ćemo staviti ovo. To možete uraditi i sa druge strane. Kada stavite to i na drugu stranu, uzmete ponovo repetitore da ih spojite sada sa ovim, ovako ćemo to. Stavimo tu repetitor, to jednostavno pojačamo. Znači moramo odvesti dolje negdje. Tu. Sada znači stavljamo ovaj crveni kamen i sve to fino povežemo. Dobro, kada smo to povezali, mislim da bi to trebalo sada da radi i onda provjerimo. Znači kada uđete tu više nema izlaza, ali dešava se da zabaguje, eno tam je zabagovalo, ono što nije dobro povezano. Se ne može
lako izaći, pogotovo ako ste zombi, jer su zombi jako spori i oni znači iz ovoga sigurno ne mogu izaći. Samo vidim gdje sam pogriješio. Ajde da stoji neki repetitor ovdje. Ovo će sada funkcionisati. A čekaj, ja sam stavio. Pogrešno mjesto. Uglavnom, ajde da vidimo kako će to da funkcioniše. Ok, ja sam namjestio ovu noć. Pa, evo, znači ušla su dva zombija. No, oni više odatle ne mogu izaći. Znači, kad god stanu na ovu podsjetnu ploču, više neće biti u stanju. Evo, recimo, zamislio sam ja zombi, kad god stanem na ovo, jednostavno sve se zaglavi. Eto, to je bilo to što se tiče ovog Minecraft tutoriala, nadam se da vam se sviđa, ako jeste lajkujte. Isto tako, subscribeujte se na moj kanal, to je bilo to.